Arambai News Guwahati da Manipuri Pao tabiriba singbu ihan hanba maktada chingangbam Sujitarani na khurumjari housing asi samlapa oriba pau sing lobirase ngasi Assam da Manipuri lon gi matang da thokliba issue sing asiga mari leinana coordination committee gi mifam ama kasar gi Koroikandi junior college da ingudam binod amadi Abdul Bari Khana presidium oidana phamkhre mifam asida coordinator oikiba asangbam sapona apunba khongjang ama changsin minasi haibagi pandam da semkhiba coordination committee asigi ahumlak suba mifam ni haina wahaudok thamki Mifam asida Arambam Gaurokisor Dr. Maimom Santi amadi advocate Babu Singh na chingbana wangangki Mifam asida khana nainaraba matung coordination committee asigi member kuntraum doina saba mapung phaba committee ama semkhibaga loinana mifam asida sarug yakhiba akhanaba miyoi singi manungda miyoi manga haibadi Kangabam Santi Kumar Arambam Nanda Babu Sopon Akoizam Ahmed Hussain Chaudhuri amasung Dr. KN Chanbu Coordination Committee asigi advisor sing oina khanki Manipuri Imalon gidamag iho changsilakpa organization khudingmakta committee asina mateng pangba maifana sin langduna lakliba August ki tang kunma thoida Lakhipur Bazar da phamgadoriba wakat mifam asida coordination committee gi mihut singsu saruk yaba Assam ki Governor Chief Minister amadi Education Minister unaba chatpada lup mayam punna unaba amadi High Court ta athuwa matamda case ama panbaga mari leinana mayam punna khana nainaba haibna chingba warep sing asi lawki State asigi tongan mafam singda lairiba social activist amadi saknariba miyoi kyasu member oina coordination committee asida yauhanba hainasu warep lawki Ngasi nungthil Chandpur Amuthoi Sangit Vidyalay gi sanglenda laikhidraba oza L Brozesors gi thawaina ingna chikna lairunabagi damag Vidyalay asigi member singna minute ama tumina laikhre RK Mangleshana Ganga Singha L Rambabu Singha RK Sanamacha Dr. H Noni Kumar Singha O Rajkishore Mishra amasung mifamapu oikiba Dr. KN Chan nasu oza Brozesor gi punsigi maramda wafam kaya thamki Kasar Lakhipur Kendra gi manung chana Manipuri miyam na chathok chasinda hena khudong chahan gadoriba nungphau phawraga chatpa Lakhipur Tolen khundagi Polarbon fawbagi lambi ase pakthoknabagi damakta PWD na lupa crore 9.8 manga kaitharakhre hairi lakliba tha ani ahum asigi manungda lambi pakthokanbagi thabaksu hauragani hairi Mathag Assam gi Tinsukia gi Bagzanda haukiba numit marfu mari ni leptana mai chaktuna lakhrabagi matung asidi chaurakna mai muthat pangambagi phibam da lakhre expert tara ni thoina wellhead ki mathakta BOP khinba ngamkhre Oil India Limited ki wafa matungina down pipe sing thadaraga mai muthatpagi thorang changsilagani hairi panba yai haukiba megi tang kuntareta oil rig ta mai horakpadagi yamdrabada miyoi lising ahum hena relief camp ta changjafam logduna leirakhibani Ngasi Janata Bhavan Dispur pangthokhiba paugi mifam amada state asigi education minister Himanta Biswa Sarmana school amadi college kaya provincialize tobagi wafam galoinana anoba scheme amasu lauthokre sanglaba chahi taruki matung high school chamaga marfutra taret higher secondary mapan senior secondary haibadi junior college chamaga nifumapan punna mahailoisang chahumga yankhai manga provincialize tawragani hairi Asigi sumathakta college kuntaretsu provincialize tawragani state asida lauthokhiba anogba scheme asigi makhada lakliba October gi tang 15 gi manungda handak higher secondary da first division da pass tawrokhiba mahairoi nupi macha lising kunithoi da lupa lising yankhai dagina lising yankhai manga fawbagi manungda leiba scooty amamam piragani hairi Electric scooty natraga e-scooty oina louningba kangmunasu tongana apply tawba yagani hairi chahi ahum phawbadi scooty singasi yonthokpa yaroi dawri adubo registration fee di masa masana puthokadabani hairi Nakalamaromda lakliba August ki tang kunmathoi dagina kunthamathoi fawbagi manungda school gi oza amadi karmachari sing tangai fadana COVID-19 test togadabani test asida negative oiraba sing September gi tang amada negative oivagi test result puraktuna masa masagi school singda tangai fadana karakadabani so hairi Masi tasengna class haunanabagi damakta sem sabani Kendra Sarkar dagi ingit hek phangbaga class haunanabagi thorang tawbani hairi
Manipur nauna COVID-19 gi positive case humtranipan phangkhibaga loinana apunba confirm case masing lising mariga chatret hubumanga sukre miyo yankai manga na discharge tawkhibaga loinana apunba phakibagi masing lising aniga chatret marfumapan sukre lising amaga chamapan yankai nipana active oiri ngasi nauna miyo yamasu laikanaba ngamdana leikhidabadagi state asida apunba leikhidabagi masing taranipan sukre ngasi positive oriba humbudra nipan asigi manungda humbudra humdoidi michamni mokhoigi manungda Imphal West khaktadagi nifumari yaurakli amadi mangana CAPF ki personnel singni positive oriba micham humbudra humdoi asigi manungda maridi mapandagi halakpa singni aduga lemhoriba humfumapanna travel history leitaba singni ngasi covid naduna laikanaba ngamdana leikhidраbi nupi asi chahi humudra manga sukre Imphal West ki kaisampat mutum leikai dagini Jenims ta layengduna leirambani covid khaktana tana atopa anaba kharasu hanadagi mahak lei hairi Manipur ki state civil service ki member manga haibadi Anna Arambam Ranjan Yumnam Rangnamai Rang Peter Kimjalhai Kipjen amadi di Gangmaibo Indian Administrative Service IS oina appoint tawkre Panbayai Inglisingani Taramapangi January Tang Amadagina Inglisingani Taramapangi December Kuntramathoi Fawbagi Manungda Thokiba vacancy singi against the select list asi Thokibani Milal Kanglai Paki Taratare Lakubama Pokumon Thoram COVID-19 numberum oiduna loan amadi mayekidamak hotna biramba layoi kraba ahalaman singi mitamda haikat lekat tamduna Milal mayai loisangda chamna pangthokre Congress ki resign tawkraba MLA taruk kaloinana hauzik Delhi da lariba Manipur ki CM N Birenna BJP ki National President JP Nadda ga unaduna hauzik Manipur ki oriba political development ki matangda wari sanakre hairi NSNIM amadi interlocutor RN Ravi gi marakta yanadaba kaya yorakpadagi Naga Peace Talk ta apanba kaya thokliba si kokhanaba lebagasi Prime Minister Narendra Modi na Intelligence Bureau gi Director Arvind Kumar da yanabagi lambi ama puraknaba thokdang sinakre Haukiba chahi tarugasida RN Ravina interlocutor oina tongan ba Naga group kaya ga wari sanakhi adubu haukiba tha khara sida wari sanabada apanba kaya lakhi Mato sumna oirakliba phibam asi PMO na lumna lowbaga loinana issue asi kupna yengsinaba IB gi Special Director Akshay Kumar Mishra da su thodang asi sinakhi hairi Mato sumna NSNIM RN Ravi amadi NNPZ gi marakta leiriba cheyetnaba asi center na yengsingadori Satyapal Malik Meghalaya gi anuba governor oina khankre Goa gi hauzik governor oiriba Malik matam amagi Jammu and Kashmir state ki ultimate governor oiramkhi mahaki matamdani article 370 lokthokpaga loinana Jammu Kashmir gi special status lokthokibadu mahak Uttar Pradesh ta MLA oirambatanatana state asidagi Rajya Sabha gi MP amadi Lok Sabha gi MP su oirame Awang nongpokta COVID na khwaidagi sohaliba state Assam da COVID-19 gi confirm case masing lising humbudrama panga chatruk humpumapan sukre lising kunithoi ga chatret kuntraum doina active oiri leikhidabagi masing chamaga marfutra taretni ani subada lairiba Tripura dana apunba confirm case masing lising taret ga chamri kunmari sukre ngasi gi oina mioi chani supna manga positive oiki lising amaga chamapan nifuna active oiri Mioi ahumsu ngasi laikanaba ngamdana leikhidabadagi Tripura da COVID-19 numberum oiduna leikhidabagi masing humphuni thoi sukre ahum subada Manipur ni mari subada Nagaland ni Nagaland da nauna positive case humphumanga phangkhibaga loinana apunba confirm case masing lising ahum ga chawnga kun sukre lising amaga chanipan nifuni thoina active oiri leikhidabagi masing taret ni Manga subada lairiba Arunachal Pradesh ta apunba confirm case masing lisingani ga chatret nifumathoi sukre chanipan ga nifum doina active oiri leikhidabagi masing mangani Taruk subada lairiba Meghalaya da apunba confirm case masing lisingamaga chamri yankai taret sukre ngasi gi oina mioi kuntramapan positive oiki chatret ka humpu tarukna active oiri leikhidabagi masing tarukni amadi taret subada lairiba Mizoram da nauna COVID positive case kuntaruk phangkhibaga loinana apunba confirm case masing chanipan ga taramanga sukre chamriga kuntra tarukna active oiri leikhidaba amata yaudri amadi India da COVID-19 ga apunba confirm case masing lakh kuntaret ka lising yankhai ni thoi henkre ngasi gi oina hojik phawbada mioi lising yankhai ga chatru humbudra positive oibagi pau lakli
अपुनबा एक्टिव केस मसिंगना लाख तरुका लिसिंग खुम्बुद्रा मंगा हेनख्रे अपुनबा लेखिदबगी मसिंगना लिसिंग यांखैनी थोइगा चनिपान निफु तरुकनी ngasi gi oina mioi chamapan ga kunmathoi lekhidabagi pau lakli aroibada atopa pau singda India gi top Innovative Educational Institute singi lista thangna na anirak subo oina IIT Madras na handaksu number 1 position da leire ranking asi Ministry of Education gi innovative cell na mamang chahidagi hauna launch tawkhibani COVID pandemic maraksida hockey India na nupi sanaroi kuntra mari yauna thabak phangdaba sanaroi humphuma thoida cell gi mateng pigani haina ngasi laukthokre thorang asigi makhada sanaroi khudingmakta makoibu sporting activity da hanjilak pangamnanabagi damakta lupalising tara pigani hairi masi hockey India gi officiating president oriba Gyanendro Ningombam na athlete sing da basic financial relief pinanabagi thorang ni haiki Sanaroi Singda Piba India gi khwaidigi wangba ikai khunba award Rajiv Gandhi Khel Ratna award ki damakta recommend tawrakhiba athlete mari gi manungda cricketer Rohit Sharma su yauri panba yai Khel Ratna award ki damakta recommend tawkraba atai sanaroi ahumadudi Asian Games gold medalist Vinesh Phogat table tennis champion Manika Batra amadi Paralympic gold medalist Mariappan Thagal Veluni Laibagasi Home Minister Amit Shah post COVID care gi oina AIMS New Delhi da amuk admit tawkhre AIMS ki statement matungina Amit Shah gi hakchangi phibam phana leiri amadi mahak hospital dagi official duty tawri su hairi panbayai kharani mamang haibadi August ki tang ani da COVID positive oibadagi laying laba matung hokhiba August ki tang 10 da negative oiduna Gurugram dagi mahak release tawrakhibata ngairibani adubu kok chikpa hakchang chikpa naba amadi chokthaba phorokpadagi amuk hospital da admit tawkhibani amadi India gi indigenous COVID vaccine gi phase 3 trial hounabagi sem sare haina Niti Ayog na ngasi laukthokre adubu potential COVID-19 vaccine candidate ki ming amadi akupa maroldi haidokhide Prime Minister Narendra Modi na India da vaccine ahum tongan ba stage ahum da leiri haiba handakta haikiba wangang adugi matang paladuna vaccine amakhakti ngasi hayengi manungda trial tawragani hairi panbayai atopa experimental vaccine ani adudi clinical trial gi phase 1 amadi 2 da leiribani ngasi gi oina di Arambai News Guwahati da Manipuri Pao sandok chaba matang installation jabaga loinana amukasu hanna khurumjari